Cha salo Tipra Motha Party ni phasingtwi Kanchanpur Town Hall nogo government scheme no twi kaisa one day workshop panda khlai rijak kha. O salni pandao thangwi manjagwi kha MLA Swapna Debbarma, MLA Nandita Debbarma Reang, MLA Ranjit Debbarma, MLA Pathanlal Jamatia, Hapang Phatar Bodolni Twiphang Animesh Debbarma, MLA Philip Kumar Reang tei MLA Manav Debbarma songrok. Pandao kok narwk phuru MLA Ranjit Debbarma saka, workshop pandao bo o kokno saka, baksa baksa borok press meet khlaiwi sawi tongo, Tipra Motha Greater Tipraland sanliya. Bubagra bo saka, chwng twi kotorma par wngwi se hapar kinaro sogwi kha, chini jwngjal Tiprasa hwnjaknairok chini chobani bororok baksa baksa langma chokha, baksa baksa alongo bo chopjak kha. Phiyaba chini manthai bwskangono sok paijak, chwng chini manthai daktino mannai hwnwi bo kok narwk kha o salni workshop pandao. Keha history salo jotono khapang khakchangma bai nano jotono lasao, khapang khakchangma yaphaio. Aboni loge o tini phai mai sinai rok chini Tripura Legislative Assembly ni chini Leader of Opposition Animesh sir, aboni loge bangma abono manwi bai hindi, ma bai hindi, bangma khe chwngno akhe paini hinwi tongo. Abono chwng droknai nangnai. Mai singkhe chwng thanghangmo baino tini ro jorao chwng sukphaio. Akhe nang lugu proja nangkhrumo bai bubagrani kok khnaiye thangha manthaio himo baino tini chwng ro sukphaio. Chini maimarma hakchaliya samphaha. Aboni bisingo chwng tesa jomsing tong nangnai. Mai singkhe chwng sai pai kheno sio. Bo chini thanghama ono chini phai. BJP hin tongtho, BJP sa tongtho, yeskri pho tongtho. Na aro ta thangdi. Mai singkhe brale chwngno thanghamo kriyami. Abo krimo se brale areng siya. Abono tawo abo krimono beke, abo thanghano beke spaini hinkhe nwng bai angno phelai rinai. Dol ni bisingo pho phelai rinai. O tau phui bai pho chwngno phil ni nainai. Abono chwng droknai nangnai takhuk phurok. Abo nang ta kridi. Chini ADC o pho government tongo. Chini ro 13 jonani MLA chwng tongpaio. Nangni kauno chwng aro Bidhan Sabha o pho chwng sanai. Nang phai rikhe se chwng pho taha phai maiye, taha chwng government no chwng taha pressure ri maio. Abo dino chwng bwskango pho chini movement tor tor tongo. Abo chini hukra rok sak phai rinai. Abo jorano bang bangla wi siya. Tei wayano ang roni tesa jomsi tong nangnai. Mai singkhe chwng srai pai kheno sio. Bo chini thanghama ono chini phai. BJP hin tongtho, BJP sa tongtho, yeskri pho tongtho. Na aro ta thangdi. Mai singkhe brale chwngno thanghamo kriyami. Abo krimo se brani areng siya. Abono tawo abo krimono beke, abo thanghano beke spaini hinkhe nwng bai angno phelai rinai. Dol ni bisingo pho phelai rinai. O tau phui bai pho chwngno phil ni nainai. Abono chwng droknai nangnai takhuk phurok. Abo nang ta kridi. Chini ADC o pho government tongo, chini ro 13 jonani MLA chwng tongpaio. Nangni kauno chwng aro Bidhan Sabha o pho chwng sanai. Nang phai rikhe se chwng pho taha phai maiye, taha chwng government no chwng taha pressure ri maio. Abo dino chwng bwskango pho chini movement tor tor tongo. Abo chini hukra rok sak khna rinai. Abo jorano bang bangla wi siya. Tei wayano ang roni MLA wngye jotono ani khapang khakchangmo yaphaio nang aswk sal tongo current kwrwimani khe nang je bubagrani thanghamani khorang no khnaiye nang ro phaimo adala mai bo rayamani huo rok bo twi paiha khnao abo brang no no nang jotono nang je bo tini saha jora nangmo jora o nang ro phaiye maising phaimo ani khapang khakchangma jotono nang no yaphaio bo kok thaya thainwi sayeno ani kokno rw thokha. Tipra Motha ayuk lothok, bubagra ayuk lothok, khaksa. Khaksa ha sir no bini valuable speech ni ba pandao ang Salsa kaham. Belai khasrangkha. Tini chini Kanchanpur Auditorium Hall, tini o salsani workshop, tini workshop wngkha government scheme, government scheme no twi tini chini o workshop, tei o workshop ni chini panda okra achokpha chini borok no hambai yapharo. Taibo hambai mario, tini oro phai manjak phainai chini Honorable Leader of Opposition, Tripura Legislative Assembly, borom gwnang Animesh Debbarma, belai kok kwrwng, tai chono guide khai tongnai bo, bono pai belai hambai mario. Taibo hambai mario chini o amchaini belai khasuksa norok je bono vote di pass khai rohorkha. Tinini special guest borom gwnang Philip Kumar Reang, bono pai belai hambai mario tini mo hai kaisa chono program arrange khaimani bagwi chwng bono pai belai hambai yapharo. Tai bono phai manjak phaikha chini joto honorable MLA rok, borom gwnang Ranjit Debbarma, borom gwnang Manav Debbarma, borom gwnangjwk Swapna Debbarma, borom gwnang Pathanlal Debbarma Jamatia, borom gwnang Borom gwnangjwk Nandita Reang, taibo hambai mario. Chini bwskango chini joto leaders rok, warriors, Tipra Motha, TWF, YTF ni joto warriors rokno ani khani hamjakma tai chibai yapharwi kisisa kok sachinai. Tamoni bagwi himale saliya hai tongmani. Norok bo chini yang LOP ni kok khnana bagwi ekdom nasing laijak. He deba, sir Animesh phaijak tini kisa tini kok khna laisinai hinwi. Ang tei kwcharo balika bagrangna muchungliya, tangma puila phaijak ekdom hor kuplung. Tabuk khe kisa kisa ong songna chengkha. But tini belai kwpal hamya, ani kwpal kaham mankha tini. Tangka saima, o current kwrwini bagwi, mo Kanchanpuro salsa program ma khaimani, current kwrwi ekdom sibai ma khaikha, mo tei tongliya kintu mo thangsinai. Ang bai tini ang uansuk, kwpal kaham uansuk. Ang bagwi saima, ano khoroksa borok samani tongo. Age school o ang TSF khaiphuru, school o meeting khaina thangkha hwnkhe cherairokno chuti wngmani pore se bokhe meeting khaidi so. Tangwi saima, cherairok mairung khuijak, a program attend khaikha hwnkhe borok bahai khe mairung khui, aphuru se sinai hinwi so. Nwng mai ogo kwrwi, aphuru nwng kok khna khe se nwng sai manai je borok ogo mai kwrwi bahai khe tong, aphuru nwng sinai. Jephuru nwng watwi kwlaijak nukhung tolao tongnai, aphuru nwng sai manai nwng borok bahai khe watwi kwlaijagwi tong, chwng bahai khe tong. Tini bo chwng sai ma nangnai, amchai praino current thango daily daily hai ba. Tini neta rok phaimani current thang paikha, Durga Puja bo jorani khwnao current swnam lai. Saimaya borok saimano agini simino tini Tipra Mothani o Philip tini oro town hall program khlai khlai tongo, borok agini saimanjak khai se, norok saimaya phano. Ang bai ichha khe bo tini current rw kata. Moto agini simi thik khaide he deba. Kaje tini chwng ang kok salai nungmani, hai phano Agartala chini kok, chini o Kanchanpur 200 kilometer kau. 200 kilometer petrol bara magna khai khoros khe phemba. Isa phano hai kok khai thang bisa ang ba sai ka bahai khe sakla kau do. Na ka bibuska kisan sanai. Tini chwng o Kanchanpuro tini chini o seminar, o workshop, government scheme mo thikno tongo. Tini chwng joto government scheme manani chini eligible. Phiya ba chwng tini government scheme manwi tong sala. India central government scheme kwbangma tongo. Phiya ba chini borok tini scheme manwi tong sabai norok. Je borok BPL mana tongo, a borok BPL maya. Je borok nok manani jugo, a borok nok maya. Je borok, je bwswk bura, je bata mana tongo, a borok tini a bata manya. Tamni bagwi Tripura rajyo kaisani bujuo mongkha politics. Tini same khaino kaisano salangkha. Oro kisu kisu neta tongo, public mandate ya, selected khaiwi BAC chairman chongwi, ja lutao patao chanani bagwino tini ei o sorkarni kaisa nasikmung, o neta nasikmung. Mo bastob, tini para para thangwi chini je scheme sogwiya. Chini nasikmung borok thang sok tongya, sudu o borok rokno deprive khaiwi kisu kisu borok rok government scheme nawi rang chawi niji simi rang chanani abo simi chinta dhara. Gama lila tongma jaga hai. Amoni bagwino tini taisimo salangkha ang tini tam kok sana wansuk tongmani. Pandani sabhapati, pandao phai manjakha MLA ba opposition leader, chini LOP borom gwnang Animesh Debbarma, MLA borom gwnang Ranjit Debbarma, borom gwnang Biswajit Koloi, borom gwnang Manav Debbarma, borom gwnang Pathanlal Jamatia, borom gwnang Nandita Debbarma Reang, tei sub-zonal ni chairman dais o achukjak, tei oro achukjak jotto Tipra Mothani warriors rok. Tini belai kheno tongthogo. Phiyaba tongthokmani bisingtwi current rok kwrwi, holo kisa mwnakjak, ondokar. Jotono oro isip siplaijak wngwi tongkha, kolomjak ba, baksa kolomjak bwthwini mwtwi bo kisa phaijak kha. Kokman kokman bwswk khna sinai ba, kisa mwsamung rok tongkhai mwtwi rok paikha mung. Hai phano jat dophani kok salainani, buddhi kok biti kholainani hinkhe chwng dojjo ma rwnai. Ani purbo bokta rok onek kaham kaham kok salangkha. Chini MLA Pathanlal Jamatia bo first time Kanchanpur o yapri rio hinwi saphuru ang achugwi uansugwi ma tongkha. Ang hwnkhe oro chini yang bwskang achukjak tongo, bono bo nasigwi ang, Lalri Rimpuya na, bumung rok baksa kok bai kha. Chwng aphuru 1998 ni simi yang Kanchanpur, Dosda Kanchanpur ni Jampui Hill paisugwi yang North Dolai chwng agi belai khe yang o mang philok kwlai lai tonglaio. Aphuru boromgwnang Sorgiyo Debabrata Koloi song, tabuk Dhirendra Kumar Tripura no bwla na chini chairman chalangnai. Tai oro ex CEM, tamo Reang sing tamo, Kripa Mohan Reang, LB Darlong tamo tei khoroksa. Omo hai khlaiwi chwng puila IPFT ni phuruni simi field khailaiwi phailaimani. Aphuru ang Reang rokno belai naina muchungo. Chwng aphuru Reang rokno nukya ayang o hwnkhe. Chini hwnkhe nokni o yang hai 19 jati rok kwrwi. Chini ang sosol Debbarma khe Debbarma, Jamatia khe Jamatia. Hwnkhe be Reang rokno naina muchungmani karon hwnkhe mala hilama kanjak aborokno naina muchungo tai kok rok khwnathokjago. Ang aphuru Reang kok se kaham khe bujiya kho, bujiya hai. A jora o ta puila puila. A jorani kaisa smriti tong rwk thangkha ani. Bo bai himala da de bo bai no phaio aphuru. Moso gila ma khe phranjak wngkha bo, nukhung saka o. Hwnkhe tamo phranjak abo hini hakchalo tong twtwi swngmani thamso hini sai rwo. Thamso hwnkhe ba bo bujiliya ang. Hwnkhe ang bujina hwnkhe thai moso hwnkhe se buji sinai bo. Hwnkhe bo thai moso bo wng sinai ba thamso hini sai hwnkhe ba ang bo bujiliya. Hwnkhe obono ang se sini hini swngkha. Nwng sini o, mui rogo rijao, yogo hini sao. Hwnkhe tokphor ang bujiya, hindi gana thang nai gana hini thang nai mala ang se buk kang thang su. Moso se phranjak hwnkhe. Omo hai rok wngkha a dini a somoi rogo, Kanchanpur o hwnkhe belai khe phaijak. O bazar rogo si rwtwng rwtwng khlaiwi nai, kolom tisra sra khaiwi, fan kwrwi, mic ni battery paijak, chirigwi bason ni lamani tongo. Omo hai dino katogwi phaikha. Tini taksuk jora twi tabukbo jat dophani bagwi kok sai tongo. Tabuk hwnkhe tini no puila ang MLA wngwi no oro phai kok sabaimani. Khaisi ma sajinai wngkha na? Aswk bosor khlai phaimani tabuk Philips. O Philip Kumar Reang bai ek moncho o jemon dikhi bachai kokma sawana abo le asama kwrwi. Tamo hwnkhe bini bupha, borom gwnang Swargiyo Rahul Kumar Reang. Borok kaisa aphuru chwng dol kaisa hwnkhe bini nogo thanglaio, kok salaio, Philip kwrwi kho aphuru bini dada, Ritom no tamo, bono khai kisa kisa aphuru kok sao. Bo tongo, Philip no khai aphuru nukya. Tabuk se bono saimano. Hwnkhe ang sana muchungma kha obo se. Tini oro bo ADC ni je Sixth Schedule mamani o itihas sinani thangkha hwnkhe borom gwnang Swargiyo Rahul Kumar Reang no bad diwi nai itihas sikha hwnkhe itihas gothoglak chaglak, itihas odura wngwi thanai. Norok belai kheno kwpal kaham, tini oro norok Rahul Kumar Reang ni elakani borok rok wngwi nai je bini bumung omo hai khe aswk kotor, belai khe borom gwnang, bini kok sara Tripura rajyo pirsajak, omo hai kheno bono aswk kheno sinio, mwkhang nukya phano bumung bai, baksa baksa bumung bai sinio. Omo hai khe belai khe borok kotor nongni o Kanchanpuro. Aboni logi logi teibo oro sanani thangkha hwnkhe baksa hwnkha hwnkhe kokni kok bihik bwsai hwnkha hwnkhe baksa omo phonani bihik ni bwsaini bumung bai sinijago na, baksa hwnkhe bihikni bumung bai sinijago, baksa khe bwsani ba. Tipra Motha Party, Kanchanpur, one day workshop tai government scheme no twi kaisa organize khaijakmani. O pandani achukphang bono paibai hambai rwo. Teibo hambai rwo chini jotono sini o bumung gwnang MLA hai khe chini opposition leader bono gwnang Animesh Debbarma. Bono paibai hambai rwo. Tai oro phai manjakha deputy leader of opposition, MLA o amchaini no borom gwnang Philip Reang, tai phai manjakha borom gwnang Ranjit Debbarma MLA, borom gwnang Biswajit Choroi MLA, borom gwnang Swapna Debbarma MLA, tai borom gwnang Mathana Jamatia MLA, tai borom gwnang Nandita Reang MLA, tai oro phai manjakha chini sub zonal ni chairman borom gwnang Partho Reang, tai oro joto achukjak, oro to achukjak sini o sini okra oro achukjak oro chini atasong, tini oro phai bono nugwi belai tongthokha. Tai oro joto mangnai okra chakra sak saraino kha kaham tai choba chuba yapharo. Kanchanpur bai to onek kwcham somporko, tini koyek bosor pore sokphaikha Kanchanpuro nong manna bagwi. Tini Kanchanpur bumung kha kheno chwraini simi chwng bwkhao ekta phan sago phaio. Tamo hwnkhe Kanchanpurni je bororok je choba khaimani agini simi aborokno khwnaui tini bwkhao belai khe phan tai tongthok. Omo khe first time jephuru Kanchanpur sokai phuru khub naina muchungo Kanchanpur. Kanchanpur uansukgo belai hachal. Kanchanpuro first time sokpaiwi jephuru bara bera sokpaio, aphuru khe belai khe je uansukmani bai abo se teibo juda khe chwng nukha. Student life, jephuru TSF, haiphano simi no chwng yak phai TSF organize khaikha, kwbangma TSF yak mani pore bo kwbangma Kanchanpur phai chwng bahai khe chini dophano bahai khe thansa tongnai choba khainani abo tei chwng phaikha. Phai oro kwcham borok kasujak kwbangma abo wngwi belai khe ha tongthokha, chwng teisa malaima bagwi. Tini ang malaima bagwi ang belai khe hamjaknai sotte wngkhono, chini bubagra chwngno thansa khe hakhe khaima bagwi. Teisa hamjaknai chini leader of opposition. Bini utung bai jebebe abo khaijak tongo. Bahai khe chwng thansa tonglaiwi, kami amchaio thangwi, area o thangwi, chini thansa khe, phan kwrak khe tongna bagwi. Kwbangma borok kwbangma kok sanai, chini bisingo durbol khaiwi, chwngno phan swbainani. Abono je tongmano chwng khailiya hinwi uansukgwino chwng o program khaitongmani. O jaga ektano Tipra Motha Party nahamani bubagrani kaisano permanent solution. Abo uansukgwi chwng khai tongo. Akoro government scheme kwbangma sijak tongphano o kokno tini jara o leader tongnai kwbangma o amchaini experience leader tongo, jara para amchaini tongo, norok jotono sio. Government scheme ni protek VC ba protek sub-zonal bahai khe scheme rok nalainani. Kintu ADC sub-zonal kok sakha to abo scheme wngkha to kono meaning kwrwi tongkha. Tangkhe ADC o sub-zonal rang phan kwrwi, zonal o phan kwrwi, aboni karon ADC o phan kwrwi, rang kwrwi. Aboni karon tamo chini borokno Tiprasano divide khainani. Kosto khe tonani. Abo taboni government ya. Agini theke no suru khaiwi tabuk jora choli tongo. ADC choba khaimani tamoni bagwi. ADC tabuk je chwng mamani ADC area tongmani abo samani bagwi ekta safeguard. History tai phalna nini history jotono sio. Chini je safeguard, Tiprasani safeguard ekta lama, ekta area ma khanai. Hai khe chini borokni ostitto tonglakha. Rokha kobos. Abo ADC khajakmani. ADC sajon saithaka borok MLA. O ang thanino tini logi kwrwi minister wngkha state ni, bo choba khai, bongni laibuma sebebana sima baino, bongni choba khaimani ya phiyaba ADC mano. Phiya nukha ang sana muchungmani, onek kisu uansukmani, ADC. Tini pandani twi hangno ani kha kaham tei hamjakma yapharo. Oro manjak phainai chini Bidhan Sabha ni birodhi dolo neta borom gwnang Animesh Debbarma, bono bo ani kha kaham tei hamjakma yapharo. Oro manjak phaikha chini MLA borom gwnang jik Swapna Debbarma, Nandita Reang, Biswajit Koloi, Pathanlal Jamatia, Manav Debbarma, tei chini o Kanchanpur ni achuksa MLA Philips Kumar Reang, borok jotono no ani kha kaham yapharwi, tai tini no panda o phainai joto abi ata songno bo ani kha kaham yapharo. Oro workshop o nungmani one day workshop on government scheme. Chini birodhi dolo neta agi bini logi thangwi no bo bag kaisa sob somoi no kaisa mui bukurni bag twiyo. Mui bukurni bag twiyo bo sob somoi no chini birodhi dolo neta. Kintu bo tini khe tangwi tubui ang saimaya. Oro workshop o scheme, oro bwskango tongnai abisongni bag kotor kotor, rang bai khe swk pakno hwnwi borok phailai manna. Birodhi dolno bono sawano bada bagno tini, tai sakha khe no bo sanai. Kok khai mo se, chwng tini MLA mo se kwbangma o Kanchanpur o phaimani hingkhe kai kwbangma borok sai tongo, Tipra Motha bainani phasingo himwi tongkha, raja kharwi thangkha. Tamo wngnai Tipra Motha baisinai na tongnai? Oborokno sukubui salainani bagwino chwng oro phaimani. Kebo kebo khai press meet khe sai tongkha, borok Greater Tipraland sanliya. Kok thaisa saliya, kebo sanai kwrwikha. Ang sanani naio, Bubagra bo saka, chini birodhi dolo neta bo sabanai. Chwng twi kotorma par wngwi hapar kinaro sogwi kha hinwi. Tar mane norokni o Kanchanpurni chini bororok jotto chwng jara Scheduled Tribe ba Tiprasa hinjaknai chini chobani kolom twi kebo thwikha, kebo pongo wngwi thangkha, kebo jail o hapkha, borokni chobani bwthai gana o wngwi tongkha. Bubagra miya bo chwngno twiwi meeting khlaikha, chini high level ni meeting, aro bo swrai swrai khe sakha, kisa nasingdi. Mai munnani rong rikha, tai kisa kheno chwng rasinai. Aswk hama bara bai khai wngla. 75 bosor sadinota wngmani. Kanchanpur tamo tongmani? Maharani Kanchan Prabha Devi ni mung bai. Tini o Kanchanpur o oro chini Maharani ni kunu statue to tong kwrwi. Oro sabni statue rok tong. O totkalin purbo Pakistan ni phainai borokni oro statue rok slamjak tongna besa basa rok tongna. Omo to chini borokni jaga. Oro dophani bagwi choba jodi khlaijagwi tongkha khai, kwthang tongphuru phano wngthun, thwiphuru phano wngthun, oro chini borom gwnang Drau Kumar Reang ni statue se oro achuknani khlai. Maharani Kanchan Prabha Devi ni statue se achukna khlai. Obo wngliya. Ang sanani muchungo, Greater Tipraland, Tipra Motha Bubagrani twiphang bai tubui da man, tubui da manya, norok chukti khainani jora kisa somoi rigana ba. Chukti khaimani pore to chwng kholobwi toni glak ble. O chukti to agreement to nokni bwskango no chwng phunukjaknai. WhatsApp group o rijaknai, Facebook o rijaknai, chini media cell twi bo chwng prochar khaijaknai, chini ojama rok bo bukhuk twi sanai ble, chwng press meet kheno sanai ble. Hwnkhe aboni bagwi le norok tamo se ketaijakmani ahai, kheke meke yong phak nangwi, bomtok nangwi ketaijakma hai norok aswk ketaijak tongkha ba. Sutorang, 1980 sonni age jokhon chini borok gwnang sorgiyo Drau Kumar Reang song, Samacharan Tripura song, Robindra Debbarma, Debobrata Koloi, sei Samacharan Tripura song, Jatiyotabadi andolon khlaiwi Sixth Schedule mannani phuru, omtwi khaino Ganamukti Porishod khlainairok tamo samani, omo jodi wngkha khai CPM rok tamo samani, jatigoto bibed wnglainai, wansa Tipra kaklainai, Hindustan Pakistan wngnai hini samani, oro jati danga wngnai. 80 sono danga phnangkha, onek kisu chukli rikha, kintu chwng thansa khai choba khlaimani bagwi Sixth Schedule mankha na ble. O Sixth Schedule manwi khoniyoni rimani area demarcation khai rimani bagwino chwng tini Tipraland phano hindi Greater Tipraland phano sanwi mankha. Hingke sanwi da mankha bo, chwng sanwi maya. Sutorang, Bubagra jehetu sakha, Tiprasarokni bagwi, o hani bwsarokni bagwi, mungsa ya mungsa ang norokno yapharwi kwlangnai. O kokrokno norok puitu sadi. Chwng tini chini birodhi dolo netani twiphang bai Bidhan Sabha o Greater Tipraland ni kokno hindi, Roman script ni kokno hindi, chini manthaini kokno hindi, chwng choba khlaikha. Chwng choba khlaikha. Ang ADC o Deputy CEM Omorpur Makrai ni chini Reang takhuk tei bukhuk chong jokhon ang thani phaikha, je chwng uchched wngnai Omorpur ni wansarokni bikhi tubuwi Makrai Reang kamio oro sarni factory khainai, chwng Reang rok oro ma kuthumnai. Sabo thangnani no lokho lokho taka khoroch khai andolon khaikha, bini bumung Animesh Debbarma, abo khe pokda thwngwi. Je din oro chini Mizoram ni phainai chini Bru tei takhuk bukhuk song 23 bochor puntok swi wak hai khe tongjak oro. Borok lama kasu, oborot khlaio, rationing bondo wngthanai, bubagrano logi rina bagwi sabo phaikha, itihas sakhi tongnai, camera sakhi tongnai, Animesh Debbarma was there on that day. Rajniti khainani bagwi Kaubru chalu khainani Bidhan Sabha khlaidi. Ang BJP ni MLA montri rok sao, Doctor Manik Saha no sao, you must start Kaubru from tomorrow. Khlaidi khna no hai. Tangwi khlaiya, borok Kaubru phwrwngna bagwi borok ni ichha ya je, Tiprasa no swkaknani se. Karon bo thansa thaha narak laina hwnkhe Debbarma, Reang, Jamatia, Tripura hai chini major tribe, o tribe kotor kotor rok chwng thansa wng tongmani bagwi tini Modi ni phano Tripura rajyo Tiprasa ni ADC o Modi ni phano kok nangya, Bubagra ni simi se kok nango borok abo nugwi tongo. Abono swbainai. Bini bagwi chwng ma sao, chwng Tiprasa rok, chwng de rang de paijak, jora jora nugo hai khe. Ek ekjon MDC, 3 koti taka offer, ek ekjon MLA, 8 koti taka offer. Phaidi, rang twlangdi chini bodolo phaidi. BJP wngthung, Congress wngthung, agami 20 bochor, 40 bochor chesta khlaibo Tipra Mothani ekjon leader, ekjon MLA no vote tangwi manya. Karon chwng sio. Philip Kumar Reang, bo ki sak sak de hapungni, haplokni, hathaini saichung saichung de achaiwi, o Bahubali film naima hai, kha bwsai de ang MLA ni phaima rok. Ha? Bono Philip Kumar Reang no Anando Bazar ni borok rok, nini Kanchanpur ni borok rok, Satnala ni borok rok, proitek jaga ni keha keha khe vote rwui se tini Philip Kumar Reang ek vote ya, 1000 vote ya, kwbang vote bai bo tini BJP IPFT ni prarthi no mechenwi Philip Kumar Reang tini MLA ni. Ar jodi Philip Kumar Reang 8 koti taka ni lube jodi bo BJP Congress bodolo thangkhai, o hazar hazar borok jokhon Philip no busi rwmani, Philip Kumar Reang o betha ta tongla, thalik bwlai thangwi Philip Kumar Reang tongmangla. Obo daiboddhota. Obono daiboddhota, responsibility. Jemon Bubagra, Bubagrano tini Amit Shah nije call khai, कल भी बुबागरा ने बोला, अमित शाह जी हमको direct phone पे बात करता, हम बहुत खुश हुए। Maharaj jokhon amtwi kok sao, deshni swarashtra montri, ani party chief, ani party ni chairman, ani hani bubagra, bono jokhon direct phone o kok sao, Animesh Debbarma hai khoroksa soinik bo belai anondo wngo. I'm very happy. Kintu bubagrano Amit Shah tamungwi tini phone khaina nangkha. Bubagrano 2017 salo Amit Shah phone khai. Bubagrano Narendra Modi 2014 ni age khujna lagya. Jei matro Tiprasa thansa wngwi 2021 salo thansani phan bai ADC no chwng BJP hai prithibini sobcheye kotor bodol no mechenwi mankha, tini bubagrano Amit Shah phone ma khaikha se, abo chini thansani power. Ara thansa, tini kebo TSP ni kok thango, kebo INPT ni kok thanai, Kebo eng siting kok thanai, agar sab chala jate hain, kal phir se Bubagra ko koi yaad nahi rakhega. Omo fact, Bubagra bo siwai. Bini bagwi Bubagra sao, thansa roho, Animesh, Jagdish thansa roho, Biswajit Koloi thansa roho, Pathanlal Jamatia thansa roho, Bhabaranjan Reang thansa roho. Tani thansa kok sao, kar Bubagra bo siwo, chwng MLA rok, MDC rok, Tiprasa rok chwng jodi thansa kwrwi hwnkhe, Bubagra bo Delhi o direct telephone rwi din chukti ni kok sajagwi. Amtwi sajak kha de hwnkhe 184 jon.